I ni wedi gweld arwyddion cyntaf y Gwanwyn yn barod, a chymbo hir fydd y sydd yn llifo a'r blagur yn agor ar y cod a chwyni hynny sydd wedi bod mewn tromgwsg dros y gia. Nawr, os oes gyda chi goeden neu chwyn fach sydd angen i symud i safle arall terfynol, mwy addas, cerwch ati i wneud hynny nawr ar frys. Blwyddyn a hanner yn ôl nes i gymryd toriadau pren caled o glawdd pryfed a'i gosod mewn i'r pridd yma yn ochr y tŷ gwydyr i gael cysgod wrth bod nhw'n bwrw gwreiddiau yn araf dros y misoedd canlynol. Wel, dyma nhw bellach wedi cydio a dechrau tyfu. Ond nid fan hyn wy am iddyn nhw fod yn y pen draw, ond mewn i fwlch yma ar dop glawdd ochr gorllewinol yr ardd. Wi eisoes wedi paratoi'r ardal drwy weredu'r draen a chwyn eraill oedd yn tyfu yma, a wedi torri twch yn barod i dderbyn un planhigyn pryfed bach. Mae wedi wneud tipyn o law yn ddiweddar, felly mae'r pridd yn ddigon llaeth i wneud y gwaith o drawsblannu yn haws. Os ych chi'n bwriadu symud planhigion bach yn ystod cyfnod sych, rowch eitha wlychad i'r tir yn noson cynt. Nef hynny helpu gadw'r pridd yn soled o gwmpas y gwreiddiau mewn pelen fel hyn, gyda'r mwyafrif o'r gwreiddiau wedi cyddio tu fewn. Yn lle bod y pridd yn sych, yn rhydd ac yn chwalu a dod â nifer o'r gwreiddiau yna i'r golwg. Os yw'ch pridd chi yn drwm, yn gleiog, wel, mae'n talu'r ffordd wrth blannu bod chi'n cymysgu peth grit mewn i wilod y twch a hefyd mewn i'r pridd sydd wedi cael ei gloddio. Er mwyn gwella dreiniad y tir, fel bod y planhigion i chi'n plannu yn cael y cyfle gorau i wreiddio ac ymgartrefi yn ei lleoliad newydd. Mae ychwanegu peth blawd esgyrn yn llesol hefyd, gan ei fod yn cynnwys ffosfforws i hybu tyfiant gwreiddiau newydd. Newch yn siwr wastod i blannu lan i'r un lefel ag oedd y planhigyn yn tyfu cynt. Nôl ar pridd, a'i droedio i gael e'n gadarn, lle bod y gwynt yn siglo'r planhigyn a rhyddhau'r gwreiddiau yna cyn bod nhw'n cael cyfle i sefydlu'n iawn. Ac yna, fforchio'r wyneb i gael e'n rhydd, fel bod glaw yn treiddio'n hawdd. Yn yr ardd lysiau, mae dal i fod cynhwysion cawl i gael eu cynaeafu, cyn bod nhw'n mynd i hadu mis nesaf. Panas, garej, erfyn, cennin, a seleriac sy'n ychwanegu blas ychydig tebyg i seleri. Os nad ych chi wedi tyfu seleriac o'r blaen, rowch gynnig arni achos maen nhw yn lysiau hyblyg tu hwnt. Yn ogystal â roi mewn cawl, maen nhw yn hyfryd wedi rosto, wedi potio neu fel sglodion. Pe'n bynnag ffordd i chi'n coginio tyto, fedrwch chi wneud yr un peth gyda seleriac. Ond bod llai o galoriau ynddyn nhw. Mae tymor tyfu nhw yn hir, felly mae eisiau dechrau nhw drwy hau yr hadau dan do nawr mewn compost. Haiwch yn denau, ac os yn defnyddio celloedd fel yr rhain, wel, wedi iddyn nhw egino, cadw'r planhigyn bach cryfa ym mhob cell gan waredu'r lleill. Yna fydd angen gwres ar yr hadau i egino rhwng 15 ag 20 gradd canradd. Felly, unwaith eto fyddai'n cadw rhain ar silffenest yn tŷ, gan roi y jwgau ac addurniadau eraill o'r neilltu am y tro.